Buradan tamircilere sesleniyorum. Lütfen çözemeyeceğiniz arızanın altına girmeyin. Abi gel parçayı değiştirelim. Gel silindir kapağı yapacağız abi. Tamam abi yapalım silindir kapağı. Ne problem? İşte senin siboplarda sıkıntı var. İyi. Gittik silindir kapağı aldık sıfır. Taktık üstüne bastık marşa araba gene tekliyor. Ne olacak şimdi? Bize bir 50 bin lira girdi ya. Bunun acısı kimden çıkacak? Yapacak bir şey yok. Bu işler deneme yanılma. Deneme yanılmayla tamirci olunmaz arkadaşlar. Yani artık bir sürü diagnostik cihazları çıktı. Bir sürü test cihazları var. Ama bizim maalesef tamircilerimiz biraz o konuda kısır. Çoğu tamircide tork metre bile yok yani. Torkun ne olduğunu dahi bilmiyorlar ama hayırlısı olsun. Yani sanayiye düşeceğinize kerhaneye düşün. Daha kârdasınız.